Pesalome ya 110. Kgosi e leng Moperesiti. Pesalome ya ga Dafita. Morena o ne a raya morena wa me a re, dula fa letsogong la me le le jang, go ya ke be ke dire baba ba gago sebeo sa dinao tsa gago. Thobane ya bogosi ya thata ya gago, morena o tla e otlolola a le mo go Sione a re, busa mo gare ga baba ba gago. Ka letsatsi la pololo ya gago, batho ba gago ba tla tla ka bopelotshweu ba apere mekgabo ya boitshepo. Mophato wa makau o tla tla kwa go wena jaaka monyo o tsalwa ke mahube. Morena o ikanne, mme ga a kitla a dirilola ikano a re, o Moperesiti ka bosakhutlhing ka fa mokgweng wa ga Melegisedeke. Morena yo fa letsogong le le jang la gago o tla thubakanya dikgosi ka letsatsi la bogale jwa gagwe. O tla tlhola mo ditšhabeng, go tlala diripa, a thubakanya tlhogo e e okameng lefatshe le legolo. O tla nwa mo nokaneng, a le mo tseleng, mme ka ntlha ya moo o tla tsholetsa tlhogo.